e bienveni lor enn nouvo epizod Nou Koz Metal. Zordi nou ena avek nou Veleng avek Aurélie kouma guest. Veleng ek Aurélie, se de dimoun ki mo kone, de gro fan metal. Bann-la, wi. Bann-la gro fan metal, sirtou kan to get zot dan konser, dafwa kouma dir to pa pou sir si Aurélie kouma dir ankor korek. Parski si les li, li rant dan mosh pit, li bat tou dimoun. Me pa rienk sa, to gagn Veleng osi ki toultan prezan dan konser, ke nou tou nou mari ansam, nou tou nou mari kontan vibe ansam, sirtou dan konser. Mo pa pou dir ki nou bwar boukou dan konser, parski sinon dimoun pou dir ki nou bwar, ki nou larake, ki nou alkolik, sa kalite. Nou pa bwar boukou. Ah, ena pe konfirme tou, ena Vache ki pe konfirme ki, bon. Donk, vwala, zordi nou lemision pou baze enpe plis lor kote, donk la, lor kat premie epizod, sete plis enn bater. Nou ti ena enn bater, nou ti ena enn basis, nou ti ena enn santer, anfin, nou ti ena de santer. Enn kote alternatif, enn kote metal. Ek zordi nou pou al enpe plis lor sa kote ki vedir oditer, setadir bann dimoun ki konsom metal, parski wi, nou, bann artis, nou kapav dir, wi, nou trouv zafer la koumsa, me si pena dimoun pou ekoute, zafer la pa marse. Ek vwala, se pou sa ki nou ena, ki mo ti anvi, kouma dir, invit Veleng, Aurélie pou nou koz lor la. Donk, pou koumanse, Veleng, eski to kapav zis prezant twa rapidman? Mo kone ena mari boukou dimoun ki konn twa la. E wi, depi kan to ekout metal, ki stil metal to prefere, ki to group prefere? Wi, ale la. Bon, alor, deza, enpe dimoun konn mwa, mo apel Veleng, e bon, mo konsom metal depi ase lontan, to kapav dir trwaziem, katriem par la. Wi. Si mo ankor rapel bien. E kote stil, anfin, kote stil, mo pli kontan ekout black metal. Me mo kontan ekout, dekouver, kouma dir, bann lezot kalite metal osi. Alor, ena fwa mo pe ekout progressive, nu metal, symphonic, glam, tou sa bann koumadir la. Sa va. Me, wi, me black metal, li, kouma dir, li top of the list, anfet. Wi. Wi, wi. E ki mo bann group prefere, bon, to pou gagn Watain an premie, Dissection, Gaerea, Aurélie kone. Gaerea, to gagn Marduk, Mayhem, anfin, ena enpe bann group black metal. Lalis la, li vinn tro long, li pou ale. Me sa se bann, kouma dir, seki mo ekoute pli souvan. E to kapav dir resaman, anfin, resaman, se gagn 1 an, 2 an de sela, kot mo rant enpe plis dan kote atmosferik black metal. So bann melodi boukou pli nice ki enn raw black metal. E, ayla. E taler, kouma nou ti pe dir avan nou koumanse, pou ena bann ti sesion, kouma dir, dekouver, kot mo pou share enpe bann ti group serye. E zot tou zot gagn apresie lerla. Zot pou konpran ki deroule, ki pa deroule. Wi, zot pou trouve taler ki to'nn prepare, parski deza parti la, mo panse ki twa ki pou koz enpe pli boukou ladan. Bonswar tou bann dimoun ki pe rezwenn nou. Aurélie, prezant twa enn tigit, mo met to kamera, mem si pa pe trouv twa. An atandan, mo nek azout Dylan. Ok. Bonsoir tout le monde. Se vreman enn zoli loportinite ki to'nn donn nou, Manu, pou nou vinn ansam lor to live. Malerezman, mo kamera pa pe marse, mo pa kone ki pe arive. An plis, mo fini met mo ti zie rouz tou, me domaz. Donk mwa, mo vreman vinn imerse sirtou, donk mo panse nou tou nou'nn koumanse petet ver laz de ladolesans, et cetera. E forseman, nou'nn koumanse kelkepar, petet avek du nu metal, du, vreman Linkin Park, et cetera. E apre, sa a progrese, parski zeneralman, kan nou pou koumans kontan enn lamizik, li pa pou forseman koumans lor enn zafer tro hard depi debi. Donc, on a forcément écouté aux émissions Clipotop peut-être dan MBC. Donc la, mo pe koz dan enn lepok vreman early 2000, koumsi late années 90. Mo santi mwa enn tipe viey tou la. Et donc, quand on a commencé, on a découvert, par exemple, Korn, Evanescence, Linkin Park, Coldplay, et cetera. Donc moi, c'était vraiment en 2003 où ça a émergé. Et après, progressivement, donc, ça commence à devenir un petit peu plus hard, avec du Slipknot, avec aussi un petit peu plus de System of a Down, et cetera, vers l'âge de l'adolescence. Et là, pour le moment, c'est vraiment un petit peu plus de deathcore, bien sûr, metalcore, progressif, et cetera. Un tout petit peu de black metal, mais vraiment, ce sont les suggestions que Velen abitie donn mwa. Donc, mo extra kontan ekout Gaerea aussi, un petit peu de Of Sulphur, Rivers of Nihil, Despised Icon, et récemment, j'ai découvert Anaal Nathrakh, et cetera. Donc là, c'est vraiment quelque chose qui vinn progressivement, en fait. E mo panse ke nou vreman gagn nou stil au bout de quelques années. Pa forseman depi tipti, tipti, nou res lamem, c'est amené à évoluer. Bien sûr, de temps en temps, sous la nostalgie, et cetera, c'est bien de retrouver un petit peu nou bann album d'autrefois. Donc, mais mo panse ke avek plis d'influence, e mo panse osi, vi ki nou ena bann kominote de metal et tout, nou gagn tous un petit peu à beaucoup plus de styles de musique. Donc voilà. Bon, mari serye. Donc, encore une fois, merci beaucoup pou zot de ki zot inn aksepte mo linvitasion. La, premie, mo panse ki premie kiksoz ki mwa, mo ti anvi demann zot, antan ki oditer, se eski lamizik, donk nou pral direk ladan, eski lamizik Moris paret amater, dapre zot? Konpare ar bann group ki zot ekoute, eski metal Moris paret amater? Mo les twa reponn, Aurélie. Koumanse twa mem. Alor, donk, mo'nn deza gagn inpe bann feedback dezot. Par exanp, kan mo dir, "Wi, be, pou ena konser, et cetera, underground, ena bann zoli group, et cetera, pe vini." Ben, déjà, je suis assez mitigée par certains puristes, je dirais. Ils disent, "Ayo, Morisien, sa ankor tro, sipa ki ete." Et du coup, moi, je dis, ben non, l'énergie que je vois sur scène, et ce qui me trouvait aussi, c'est que, non, mo trouve ke ena, enfin, de toute façon, c'est pas comme si mo ti pe al konser depuis très longtemps, ça a commencé en 2024, donc les concerts à Maurice. Mais entre ce que j'ai vu en 2024 et maintenant, donc il y a eu quand même un très, très grand changement, vraiment très, très impressionnée par justement la technicité, les voix qui ont changé, qui ont progressé. D'ailleurs, je prends l'exemple de Docteur Yusei. Donc, samedi dernier, nou ti gagn lokazion al get zot chez Madeleine à Rose-Hill pour Revolt. E letan mo fer la konparezon, mo dir, "But damn, they are really good." E bann-la inn extra, extra, extra progrese. Donk, nou bizin kanmem koumans kelke par. Mo trouve ke wi, peut-être on a commencé un petit peu, allons dire, très, très hésitant un petit peu au tout début, me bizin donn li so letan. Donk nou inpe, nou kapav dir, konsidere kom amater, me mo bizin dir ki nou ena kanmem le potansiel. Donk si nou ena le sponsor ofisiel, comme il se doit, si nou ena la vizibilite osi, forseman nou pou gagn enn ta kritik, et cetera. Mo pa dir twa non, me d'après ce que je vois, d'après la progression, la technicité, parce que même kan mo ekout Rodney sante, je dois dire que ena enn mons teknisite deryer ki ki'nn devlope, zisteman. Wi. E forseman, sa pran ditan. Donk, il faut commencer quelque part. Si on n'a pas le soutien depuis le début, eh bien, c'est un petit peu dommage. Donc, déjà, de dire que, oui, la scène métal mauricienne, c'est un petit peu trop amateur, c'est bas, et cetera, vaut mieux to al lot pei, et cetera. Ben, déjà, là, on est en train de nous condamner nous-mêmes. Donc, comment on peut s'attendre à quelque chose de plus, allons dire, hard, plus bien après, pou ki apre, ben, nou pa pe siport nou lokal mem. Donc, c'est ça que je me trouve vraiment dommage. Donc, voilà. Wi, mo konpran twa. E Velen, twa, ki to panse lor sa size la? Bon, mo pou reprann seki, dernie pwin, seki Aurélie fek dir la, ofet, si to pa siport to, kapav dir, lasenn lokal, e, ofet, to pe anpes zot progrese, to konpran? E get, bon, ou dir bann group ase vie, get kouma ti ena Voltaire, kouma ti pe bien get zot live avan. Wi. Ti ena, bon, sa la, mo pa kone si pa bann la pe get, si pa bann la pe get live la, me ti ena Ash of Beast ki mo kamarad ti sante ladan. Se bann, bon, se bann group, ki lepok? 2012, 2013, mo kapav dir. Wi. Me, bon, group la ti fun, li ti, so, lamizik ti mari bon, Voltaire, zot, seki ti la pou dernie live ki zot inn fer, ti mari bon. Me bon, to pa kapav konpar sa lepok la, so fason lamizik ek seki bann la inn progrese, ki sa bann lamizik ki zot inn gagne aster la la. Wi. Bann teknik ki zot inn gagne. E si to pou dir nou, an term, kouma dir, si pa lamizik la amater, si pa ki zafer, mo ti pe dir li amater zis dan kote live. Li pa, zot pa amater, kouma dir, an zot mem, se plito, kouma dir, nou mank inpe, nou mank inpe, kouma mo pou dir twa sa? Inpe, alala, kouma dir sa? Un peu de boost? Non, wi, an fet, to kone, li, kouma dir, li inpe, kouma dir, nou pe mank inpe recognition dan Moris. Kouma dir, boukou dimoun pa apresie sa kalite lamizik la dan Moris, to konpran? Wi. E mwa, mo zis espere ki atraver sa, mo zis espere ki atraver sa live la, nou pe gagn inpe pli boukou dimoun ki kapav, kouma dir, interese ar soz la, interese ar konser, zot vini inpe, e, ay la koumsa, ofet koumsa mem ki nou pou grandi. E, biensir, ninport kisannla, get kouma ena Rodney fer so, li ena so group Amakortus, li fer so karyer solo, toulede bon. Ena bann group aster la, get kouma, kouma apel sa, Revolt fek retourne, mari kontan. Ena Cryptic Carnage. Ena bann group la, be, bann la, kouma dir, zot pe repran, zot pe vini mem. Get Ryoshi ki toultan li inove, li vini mem. Wi. Nou pe gagn nou bann, nou pe gagn nou bann soz, kouma apel? Nou bann ti doz lokal. Nou pe gagn nou bann ti doz lokal, to konpran? Me mwa, mo mari kontan pou sa bann group la, e mo zis espere ki zot kapav kontigne, e pli ale, nou gagn pli boukou odians, kominote metal dan Moris vinn inpe pli gran. Aya. Wi. Mo konpran, anfin, mo dakor seki to pe dir. E kouma nou pe trouve aster, kouma Dylan kontan dir resaman, se ki dan bann konser metal, ena mari boukou nouvo latet. Me ena Kafir ki pe dir, tous ceux qui doutent metal local, al ekout album Cryptic Carnage, c'est gratuit sur YouTube. Wi, al ekout zafer la. Tou dimoun mo fer ekout Cryptic Carnage, pa dir si Morisien, wi, wi mem, pa manti. Ek, wi, pou repran inpe lor bann dimoun ki vinn konser, ena boukou, mo panse, ki'nn koumans dekouver ki metal dan Moris pe evolie, zafer la pe grandi, pe gagn mari boukou dimoun ki pe vini. Me pou zot, antan ki spektater dan konser, eski zot santi sa ena enn evolision an term lanbians ki ena dan piblik? Setadir ant bann metalez ki touzour ena Sa kote kot sakenn pou pran swin, anfin, pou vey lor so kamarad ki akote. Wi, e eski pou zot, zot ankor pe fer sa lexperyans la? Ou zot trouv zafer la, vi ki ena boukou nouvo dimoun ki pe vini, se pa forseman bann dimoun ki deza kone kouma nou ete dan konser. E ki, wi, e la, ki zot panse, zot? Kisannla pou koze? Je prends la parole. Alors, il est vrai que c'est vraiment une toute autre perception ki nou ena. Parfwa, nou ena tandans panse, wi, bann metalheads, zot paret move, zot abiy tre provokan, et cetera, et cetera. Mais la première fois ki mo'nn vinn dan enn konser, j'ai été vraiment surprise par rapport à l'accueil, déjà. Donc, le simple fait ki, justement, ena bann dimoun dir, "Be kouma zot kamarad zot de?" E la, nou dir, "Be nou, nou zwenn dan konser." Et là, on se dit, ben, ce n'est que ça. Et là, c'est vraiment une connexion qui se fait juste par rapport à la musique. Donc, on est quand même inclus dans une façon que nou rann kamarad très, très rapidement. Mwa, mo'nn deza tom dan kanal avan mo rant dan konser, et le fait ki mo ti bien entourée, donc j'étais parfois en larmes, et cetera. Mais j'étais bien entourée, donc Ash Ketchup peut justement en témoigner. Et à aucun moment je me suis sentie délaissée. Donc même si on est un petit peu dans les vapes parfois dans un concert, mais personne pa pou les twa tomber. Donc c'est vraiment une, comment dire, une petite famille, certes, donc pas reliée par le sang, mais vraiment par rapport à la musique et tout. Et ça, ça fait vraiment plaisir. Donc on casse un petit peu le stéréotype que, comme quoi on paraît un petit peu provoquant, on s'habille en noir, on a des colliers avec des petites piques, et cetera. Mais le simple fait, le sourire genuine qu'on a l'un envers les autres. Regarde, par exemple, enn zafer ki mo'nn remarke samedi. Donc, ce qui s'est passé samedi durant le mosh pit de Revolt. Donc, Velen, so linet inn tonbe en plein mosh pit. Et là, ce qui s'est passé, donc, mo'nn capture sa live. Shane ti akote li, donk li'nn make sure, li'nn fer enn genre de baraz, zis pou ki Velen reysi ramas so linet e personn pa kraz so linet. Donc déjà là, je vois que c'est un geste vraiment bienveillant. Donc moi, mo trouve ki ena quand même enn zoli kominote, enn zoli fami osi. E enn lot zafer mo ti a voudre rebondi. Get par exemple, enn fwa, Ryoshi ti partisipe dan Pepsi City. Et sa ti transmet sur le live de la page de Pepsi. Et on a vu lots of hate. Beaucoup, beaucoup de commentaires haineux à propos de Ryoshi. Il est vrai que le son n'était pas au top, surtout dans le live de la page Pepsi. Mais ce qui m'a vraiment touchée, c'était les commentaires qui défendaient le groupe, donc de toute la communauté, ki ti pe, sorry, ki ti pe shut down les autres personnes ki ti pe koze. Donc, ki ti pe koz surtout bann move komanter, bien, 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 bien vilin komanter. Et là, comme si, pourtant, peut-être ce n'étaient pas les gens qui étaient présents le jour du concert de Ryoshi, mais qui quand même pe pran sa défense, sa, pour dire que, ben voilà, c'est une découverte, c'est toi, to kontan ekout zouk, ben fine, mais pa bizin vinn dénigre enn lot stil de chanson. Et moi, mo trouv sa extraordinaire que à quel point la musique, même au niveau du métal mauricien, à quel point sa réini anou. Donc moi, je trouve ça vraiment, vraiment bien. Ouais, nou dakor, twa, Velen, ki to... Me, ouais, au fait, ninport kisannla, kan vinn konser, to kapav pa konn dimoun mem, me kan konser la fini, to kone to pou sorti avek enn ta kamarad ladan. Ouais. E seki komik ladan, se, get atraver TikTok mem, mo ti pe post enn ta bann ti bout dan konser la. E ena enn bann ki ti pe komant, dir mwa, "Ouais, be, mo pe anvi vinn enn konser, mo pe anvi sesi, sela." Ba, fine, mo dir, "Ah, be, next konser, to vini, mo pou signal twa." Letan li resi vini, li resi fer so trase, li vini, tou, li dir mwa li pa konn personn, mo dir li, "Be, pa grav, to pou ar mwa, be, pa kas to latet." Kan li fini, kan nou ti pe koz koze, ofet, zis avan nou vinn konser, mo gagn kont ki nou fami, ofet. Wi. Nou fami, koumadir, mo kouzin, hein. E lerla, letan li vinn dan konser, be, li zwenn ankor enn ta kamarad, li zwenn enn ta kamarad. E aster la, bon, mo panse, ena enn ta dimoun ki li'nn resi kone, li'nn resi, koumadir, kotwaye dan konser la. E prosenn kout li vini, mo panse ena enpe dimoun ki pou konn li isi aster. Wi, wi. Mo rapel, mo osi, koumadir, dan bann premie fwa mo vinn konser, kot mo krwar mo ti vinn Twim sa. Wi. Wi, ti vinn ar Twim. Zwenn ar twa laba, sorti, mo rant kamarad avek enn lot kamarad ankor, DJ. Ah, to kone. Wi, me apre sa, pou mwa, sa zour la, letan mo'nn ale, mo'nn koz, wi, mo'nn koze ar twa, mo'nn koze avek, mo'nn koz ar DJ, mo krwar ti ena enn de dimoun ti vini. Ti ena de trwa zour, pa ki, de trwa zour pase, pe marse lor Port Louis. To trouve, ki pe dir? Wi, mo, to figir, pi to pa ki so pa rapel kouma trouv twa, to konpran, non? Wi. Hey, man, nou ti zwenn dan konser, ti pe kas enn poz, wi, se pa ki zistwar. Ena ti va dir, pe dir, mo gagn friend request lor Facebook, pe azout mwa, pe dir, mwa, e, ti mo, ena twa dan sa video la, la, e pa pou twa. Me, ti marine sa. Deziem kwa konser, gagn boukou plis kamarad. Ena mem ki nou, kouma, mo konn li, nou konn nou kamarad bien avan nou zwenn dan konser. Mo panse li ankor lor, mo krwar li ankor lor live. E se dan konser ki nou koumans koze. Se dan konser ki nou koumans koze, nou vinn mari bon kamarad apre sa. Sirtou ki to koz pe tou, pa gagn kont ki pe trouv. Wi, wi, sa mem. Wi, ale la, Ash Ketchup, sa mem. Me, ena enn mari, mo trouve ki ena enn mari solidarite, sirtou. Get par exanp, fer koumadir mwa, mo pa abitie koz ar Velen. Si mo al lor enn paz, mo trouv ena dimoun pe koz lor Velen, mo pou mari defann Velen, parski mo kone Velen, dimoun konn li. To konpran, non? Anfet, nou tou nou koumsa, yo, bonswar Dylan, so res, mo gagn dir twa bonswar. Koze Dylan. Wi, ki pe dir, sorry, mo koz zot, aster mo resi konekte. Wi, pa grav, frè. Bon. Gagn mari problem, man. Sorry. Pou bann seki pa kone, Dylan se manm de Tapaz, ki enn lot platform. Se avek li ki nou ti an live gramatin, e avek li ki nou pe live Radio Tapaz. Ki pou vini, mo panse, ziska taler nou va nou. Ziska taler nou va nou de zour. Me, wi, zordi nou pou fer live la, donk, Dylan pou co-host ar mwa live la. Donk, deza, Dylan, eski to ena, lor seki nou fini koze la, eski to ena kestion pou Velen ek Aurélie? Eben non, mo res ekout zot depi taler la, e fransman, zot bann opinion mari nice. Zot fason vwar le soz, li vreman interesan, ofet, parski deza antan ki mizisien ek kreater konteni avek twa, Manu, nou abitie trouv bann zafer diferaman, ofet. E li bon ki, koumadir, bann manm di piblik, sirtou bann dimoun ki osi regilie ki Aurélie ek Velen, parski tou konser ki mo ale, mo trouv zot, ki mari ni sa. Okontrer, bann la ki dir twa, e nou pa vinn bien konser. Wi, non, non, nou ti la, nou, le fwa la, tou tan ki pa ti la. Kan vinn trouv an komanter, tou la. Wi. E, wi, non, li mari inportan, anfet, ki nou gagn bann feedback de sa kalite piblik la, manm di piblik la, parski zot enn bann, kouma dir, la, zot fer bann zafer ki vre, anfet, parski zisteman, zot regilarite fer ki zot trouv bann zafer ki bann dimoun ki pa vini souvan pa trouve zot. Wi. E zis pou, kouma dir, enn ti anekdot. Ah, sorry, mo pe koz boukou. Non, non, ben, seki komik ladan, se... Wi, telman sa inn koupe. Non, tann twa. E seki komik ladan, seki mo konn Dylan depi 2012, 2011, vwala, Dylan? Mo krwar li pa pe tann nou la. Non, ok. Non, se mikro alime la. To pe tann nou la? Alo? Yes, ouais, ou tann mwa? Sorry, sorry, my bad. Mo gagn enn ti problem koneksion depi boner. Ouais. Non, aster to pe tann nou, non? Mo panse li tann li inpe an retar. Ouais, ah, aster mo tann zot. Ok, ok. An retar, ouais. Ouais, savedir kouma mo ti pe dir. Zot pe tann mwa? Ouais. Yes. Ouais, ki mo ti pe koze la? Ouais, mwa ek Dylan, nou kamarad depi 2011, 2012 apepre. Parey, nou zwenn dan konser mem, nou rant bon kamarad. E konser ti pe fer Amnesia. Konser ti pe fer Amnesia, Eben. Parey, kouma mo'nn zwenn Dylan, mo'nn zwenn Miguel, mo'nn zwenn Rodney. Ena bann kamarad ki nepli vini mem, ena bann kamarad ki dan lot pei, tousala, be bon, zot kone zot, kisannla. Ouais. Ah, la, zot ki kamarad, kamarad to pou zwenn dan konser. Ouais, ena boukou ki pou vinn mari bon kamarad ar twa ki to mem pa ti panse to pou kav vinn kamarad ar zot. Me, ouais. E antan ki oditer, eski ena enn kiksoz ki zot ti anvi trouv evolie dan lasenn metal? Je réponds ou c'est toi qui réponds? Koze, koze, koze. Reflesi enn repons. Donc, kan nou dir évoluer, c'est aussi ne pas se limiter à enn sel plas pou bann konser, déjà ça, oui. Donc, et aussi, pourquoi pas être invité sur quelque chose d'un petit peu plus large de temps en temps. Donc, regarde, la dernière fois, il y avait Pep City. Donc, pourquoi pas, de temps en temps, avoir un petit groupe. Donc, je vois aussi qu'il y a Time Travelers ki pe osi gagn une certaine visibilité. Donc, li osi invité dans plusieurs types d'événements, et cetera. Donc, ce serait bien aussi de diversifier et mo ti pou bien kontan enn zour trouv, donc, peut-être Créolite ou Revolt aussi, ou Docteur Yousei, dans d'autres types d'événements en dehors de seulement concert métal, métal aussi. Donc, c'est aussi une certaine visibilité garantie. Et pourquoi pas, dans un futur un petit peu plus loin, avoir un genre de mini-festival par rapport à l'océan Indien. Donc, bien sûr, pas de la même envergure qu'un grand festival comme Hellfest, et cetera. Mais juste comme si de se limiter par rapport à l'océan Indien, donc des choses comme ça. Peut-être dans les années à venir, pourquoi pas, mais moi je pense que ça peut se passer, ça peut être quelque chose d'envisageable aussi, mais bien entendu, nou pou bizin un petit peu plus le soutien de plus hautes organisations, ben, plus grandes organisations. Donc ce serait bien aussi d'avoir ce genre d'évolution, et mo panse, mo assez optimiste à ce sujet en fait. Ouais. Et Velan, du coup? Bon, kote evolision, an fet, mo ti pou plito koz inpe lor kote bann group ki pe monte aster la. Ninport, hein, mo pou dir, get kouma to group mem ki pankor monte, me touzour li dan plan. E mwa, seki mo ti pou dir, se get bann group kouma, anfin, seki mo'nn trouve live e mo'nn mari kontan mo'nn gete, to gagn Feng, Docteur Yousei. Bann group ki, kouma dir, inn fek koumans pran lasenn, me mo zis espere si ena bann lezot dimoun, kouma dir, anvi mont enn group, zot pa per pou fer li. Ouais. Mem si, kouma dir, at first, zot panse ki zot sound inpe darbez, me sa se pa enn soz, sa. Sa se pa enn sousi, parski se koumsa mem ki to progrese, ofet. Parski ena enn ta group ki, kouma dir, koumans avek enn bann son bof, pa extra. Me alalong, kan zot koumans gagn inpe plis, kouma dir, vizibilite, zot inn invest, zot inn met zot bann instriman, zot inn remet inpe bann son serye. Kan zot gete, aster la, zot mari bien perform. Ouais, ofet, zot inn les letan ed zot pou zot ameliore, se kan zot inn fer bann erer lor lasenn, et cetera. Se sa ki permet zot pofinn zot talan, zot fason e ameliore pou vinn seki zot ete aster. Exactement. E, ouais. Eski to trouve, eski to panse ki dan Moris, nou limite an term zanr metal ki nou kapav fer? Il y a eu quand même une petite diversification depuis quelque temps. Donc, kan mo trouv inpe ce que Docteur Yusei fait, ce que Cryptic Carnage fait, donc on est quand même un petit peu servi au niveau de la diversification. Mais bien sûr, donc, on continue à encourager les autres groupes aussi à se présenter. Donc, ce serait bien, donc, d'avoir cela. Ouais. Ok. Si to permet mwa, mo rebondi lor seki Aurélie inn dir, zisteman, ena mari rezon. Anfet, aktielman, zot inn remarke, konpare a lepok, dizon, bann lane, mwa, lane mo ti al konser, sete, mo krwar, ant 2005 a 2010, mo krwar, mo koumanse. Pa pe tro rapel, Velen ki kapav dir, parski ti mem plan bwa ansam. E, ouais, me a lepok, anfet, mo ankor rapel ki bann group ti pe vini, ti pe fer prinsipalman covers. Ti pe vini, ti pe fer bann repriz. Inn deza arive mo al enn konser kot defwa, dekout mem group inn zwe Guns N' Roses, mo rapel. Me, e mem sante, ouswa mem sante Nirvana, inn arive, tousala. E, me zordi, kan to get bann group kouma Cryptic, Revolt, Ryoshi, Amarcartus, anfin, lalis la pe vinn de plus en plus long, me zot tou pe vinn avek zot prop konpo. Sa bann group la, zot ena enn, deza larz swa pou, kouma dir, zot fer enn konser san ki zot bizin fer repriz, parski zot ena zot bann album, bann prop konpozision. Ouais. Se la, ofet, ki zisteman, li amenn sa diversifikasion la, ofet, konpare avek ki ti ena oparavan. Si zot dakor avek mwa. Oui, bien sûr. Et ce qui est encore plus joli, c'est que parfois, ena bann group, zot konpoz justement certaines chansons en créole. Ce qui fait que ça apporte juste ça, l'identité, ça, l'authenticité ki nou ena par rapport à Maurice la, et c'est ça qui fait li vinn encore plus joli, en fait. Ouais, justement. Exact, exact. Justement. Nou gagn lot fwa avek Kreolit, e ti mari zoli. Ah oui. Ouais, c'est vrai. E nou pe koz, zisteman, nou pe al lor sa size, orizinalite, bann orizinal ek cover. Eski pou zot, zot ena linpresion ki bann group ki pe vini pe prefer fer cover olie tant enn zafer orizinal? Eski se sa, se enn zafer ki, mo pa pe dir pou blok zot, parski mo kone ki si nou pe pran, nou pe fer repriz enn lot group, li pa pou sonn parey, li pa pou ena mem lemosion, mem lanbians ki ena. Ki kan to fer enn son orizinal, kot to kone ki fer to nek fer li, rezon ki fer ena la son. Me, eski pou zot, zot prefer ki enn group fer cover ou vini avek enn son orizinal? C'est assez mitigé parce que quand, à la découverte d'un groupe, forcément, zot pou koumans par bann covers. Après, graduellement, zot vini avek zot bann prop konpozision. Regarde, par exemple, Kreolit, kan linn sante samdi dernie. Donc, linn koumanse par so Muse medley. Et ensuite, lerla, linn vinn avek so bann sante. Donc, c'est là, li met nou dan enn sertenn mood, enn sertenn lanbians osi. Donc, parce que, justement, sa bann sante cover ki li fer la, c'est aussi pour montrer au public que, bah, voilà, li kanmem ena enn sertenn influence musicale. Et c'est après que li présente justement ce dont il est capable, justement. Donc, moi, mo panse que c'est important d'avoir quand même un petit peu de covers. Et après, graduellement, quand tu gagnes un petit peu plus de notoriété, un petit peu plus ton public à toi, lerla, to kapav, justement, fer enn zafer prop a twa. Donc, mo pa pou bliye, Apostrophe ti fer Mo Kapitenn Sega, version rock, ki mo ti mari apresie. Oubien kan Ryoshi ti fer la chanson, je crois, Adidas de Korn, Adidas. Tous les jours, et cetera. Ouais. De Caro Kann. Donc, c'était mari top, au fait. Comme si li enn cover, oui, mais avec une petite touche de quelque chose. Donc, c'est quand même important d'avoir un petit part de cover. Comme si enn zoli ratio kan zot prezant zot. Pas que des covers, mais un petit peu de covers. Donc, allons dire, des covers, des sante original. Donc, ce serait bien. Ok, ouais. Velen, ki to panse, twa? E bon, mo panse pou enn group ki pe monte aster la, bon, mwa, be, li super inportan. Me li bon ki, koumadir, bann la kapav montre nou ki zot kapav fer osi. Get, koumadir, nou pran lexanp, ti ena premie fwa ki mo'nn trouv Feng. Bon, mo pran lexanp Feng parski mo trouv bann la mari bon, ofet. E bann la ti fer enn cover Tool, zot ti fer Sober, mo ti mari kontan cover la, ofet. Ninport, kan konser la ti fini, mo ti zwenn bann la, mo ti dir bann la, we, be, cover la ti mari bon, et cetera. Me mo panse, apre, lerla, kan zot, anfin, bon, mo pa kone si pa zot vinn fer kit sante pou zot mem. Eskize. Me mo panse, si zot desid pou fer bann prop konpo, zot pou ena zot prop stil a zot mem. E, biensir, de la, nou pou dekouver group la, biensir, ki li kapav fer plis ki sa, to konpran? Me definitivman, bann nouvo group ki pe vini, li bon si, mo pa pe dir zot, zot oblize fer li. Sa bout la tire, mo pa pe dir zot sa. Li mari ni sa parski, enn, zot fer nou dekouver ki zot kapav fer, ofet. E sa ki mari inportan. E nou pe dir sa, par exanp, kouma zot kone dan Moris, bann son ki pli marse, an zeneral, pa forseman zis metal, pli marse, se bann son ki bann la inn fer cover. Korek? Me eski ofiramezir ki to fer cover, bon, pa ve dir se pa dan tou konser to fer cover, par exanp, pou to kre, mo dakor avek seki to dir, Aurélie, me par exanp, si to servi cover pou to kre to piblik, me eski alafin li pa vinn enn zafer ki pou mari difisil pou to sorti, parski kan bann la pou met to lor anons, par exanp, kan to pou trouv non la, otomatikman dan to latet to dir, "We, me ki son bann la pou fer cover zordi?" To konpran la? Me eski sa pa pou vinn enn etiket ki pou blok zot par la swit pou zot met zot bann son orizinal? Ou si zot vini avek bann son orizinal, ki montre twa exakteman depi komansman ki zot kontan fer, seki zot ekrir, seki zot travay de A a Z, anmemtan, resi montre twa zot linflians, eski li pa zwe inpe plis lor pou group la, on va dir, resi gagn so piblik, olie ki al direk lor cover, ki li pou pran tou sort kalite stil, li pou met ansam, e ki alafin, kan li anvi tir so prop son, swa li pe anvi vini pou, li pe vinn avek enn line-up 100% avek son orizinal, be, enn kote dimoun pou ena latant, we, ki son zot pou cover, me kan zot pou fer enn son orizinal, dimoun pa pou kone, to konpran la? Ek zot mem kapav panse ki enn son ki zot pe fer cover enn son, me ki zot, zot pa konn sa son la, sa ekout la. We, we, deza. Enn efe de sirpriz, kouma dir. We, atann, mo reponn twa enn kout lor la. E mo gagn lasans zwe dan bann group ki zisteman mont boukou fwa lor lasenn. Mo krwar rapel an 2024, Divive ti zwe metal, ti zwe URF, ek ti zwe Decibel Assault dan mem lane. Le challenge ki ena kan to zwe dan bann group koumsa. Enn exanp, mo kapav donn zot, ariv zot, dizon zot ti pe dir Ryoshi, ti zwe Adidas. Reponn parey kouma Aurélie ti dir taler la. Toultan nou zwe mem plas. Aktielman, bann konser pe fer Kafe Vieux Conseil. Kafe du Vieux Conseil. Dis-toi ki si enn group li pe vinn zwe trwa fwa devan mem piblik, pou evit ki bann piblik gagn ras-le-bol, e to mem antan ki mizisien, to inpe plin, kouma zwe 10 kout mem zafer devan mem piblik, to pou ena tandans, kouma dir, met enn zafer inpe nouvo. Mo ankor rapel, lor trwa konser ki nou ti fer, letan nou zwe metal, nou zwe nou playlist san okenn cover, si mo rapel. Me apre sa, letan nou headline pou URF, nou bizin azout bann repriz. Azout bann repriz. Kifer azout bann repriz? Pou zisteman gard latansion piblik ek amenn enn zafer nouvo, pa zis pou piblik, me nou osi, anfet. Mo krwar apel nou ti fer bann cover Lamb of God, mo bliye ki cover ti fer. Se pou sa ki, de tanzantan, to pou trouve ki li bon ki bann group, zot vini avek enn ou de repriz, anfet. To konpran mo dir twa? We, we. Me, Ena, zisteman, pou nou al lor la, mo pran lexanp, par exanp, mo pran lexanp lor Scotch Bond, kot pou fer, fini fer plis d'1 an edmi, nou pankor mont lor lasenn. Nou pankor mont lor lasenn pou plizier rezon. Par exanp, enn, kan nou ti gagn invitasion lane dernie, nou ti dir nou pankor pre. Nou ti dir nou pankor pre e nou refiz linvitasion. Wi, nou refiz, nou premie linvitasion nou gagne, nou refize. Parski nou ti dir nou pankor pre, nou anvi travay. E pandan sa 1 an edmi ki nou travay la, nou fer apepre ant set ek wit son orizinal. E kan nou fer kalkil lor bann line-up, bann konser ki pe vini, nou pe kapav fer ant kat a sink son. Korek? Ki vedir ki pou nou, si nou invite pou enn show, par exanp, underground, nou pou fer kat a sink son. E lor lot prosin konser ki pe vini, nou pa refer mem son. Petet nou pou servi mem intro, me bann son ki pou vini apre, nou pou servi bann lezot ki pa'nn fer. Me eski pou zot, a se moman la, eski enn group ki anvi vini avek bann son orizinal, eski zot prefer enn group ki fini prepar zot, ki pran maximum letan pou prepar zot, pou kre maximum son, olie ki enn group ki pou vini, kan li gagn kat, sink son ki fini pare, li dir, "Wi, aster mo mont lor lasenn," e dan tou konser, zot tann mem line-up, e lerla, e se akoz sa par laswit ki zot retrouv zot dan enn kaz kot zot pou bizin fer cover pou konble sa mank ki, kouma dir, pena nouvo son. Non, mo panse se mwa fini met dan latet ki retir sa zafer ki fer cover, sa se enn zafer negatif. Wi. Mo linpresion, an fet, ki aktielman, nou pe al ver sa. An sasan ki toultan mo dir, kan enn group li pe fer covers, to pa fer covers pou fer twa plezir, me to fer piblik plezir. Wi. Get kouma Velen inn dir, kan linn tann bann la pe zwe Sugar, kan Aurélie inn dir linn tann Créolet pe zwe Muse, me se mo mari kontan. Me se twa, se piblik. Nou konn piblik ki nou kontan, zisteman, me mo panse ki, wi, li enn bon zafer, parski nou kontan bann zafer ki nou abitie, to pe konpran. Wi, mo konpran. Mo pa ve dir ki cover li enn move zafer. Ki zot panse, zot? Wi. Velen, ki to pe dir sa? Bon, mo reponn to kestion an term sa zafer pran letan la. Wi. E onetman, enn kote, li korek, li mari bon, an fet, ki enn group kapav pran so letan, li gagn so kantite sante ki, kouma dir, at least, mo pe dir at least, hein, li kapav fer, kouma dir, de konser kot li fer de zafer diferan konpletman. Meton, kouma dir, enn lexanp, mo pran Scotch Bone, enn group ki pou monte biento. Meton, Manu, twa, to'nn fer kat sante. Wi. To desid pou zwe metal. To al metal, to zwe to kat sante, piblik inn apresie, mari bon. Vinn, mo pa kone mwa, lexanp Decibel Assault, to pou rezwe kat mem sante ankor. Alor, piblik deza enn, zot deza, mo panse ki zot pou deza kone ki kat sante to pou al zwe. Aster, meton, kouma dir, enn ladan zot pa'nn kontan. Enn lexanp, zot pa'nn kontan enn ladan. Alor, kan to koumans zwe sa sante la, ena enpe dimoun ki pou koumans sorti depi dan, to pe konpran, dan stage area la. Aster, meton, kouma dir, twa, atann. Bon, anyway. Get kouma enn group ki, kouma dir, li pran so letan. Bon, mo pe donn twa mo lopinion personel, hein. Wi, wi. Zot gagn drwa pa dakor, definitivman. E get kouma enn group ki pran so letan, li kre enn serten kantite sante. Bon, li arive ki nou anvi trouv group la perform, tousala. Me bon, e normal. Me, tone, li mari serye si, kouma dir, enn group kapav at least inkorpor de trwa covers dan so bann live performance, parski tone, samem ki, kouma dir, ena fwa atir dimoun enpe plis, to konpran? Wi. Me, ayla, bon, sa se mo lopinion, zot gagn drwa dakor, sa pa enn problem. Me mo panse, kouma dir, kouma mwa, mo dir enn zafer, Aurélie pou dir enn lot zafer, Dylan pou dir tel zafer. Me li bon, to konpran, sakenn ena so opinion lor zafer la. Wi, mo konpran. Wi, se vre. Konpran twa net. Ti ena vremem ete Phoenix ki pe dir, kapav group la ena ankor sante dan so repertwar. Par rapor a... Wi, non, sorry. Ofet, sa mo trouv li nek pa forseman la. E sa ki, kouma dir, taler la, nek mo al koup enn kou, parski mo ti pe lir sa komanter la. E, wi, Mighty Phoenix, ofet, konvertan, se zis ki, kouma dir, lexanp ki mo ti pe pran, mwa, se, meton, kouma dir, group la inn fer zis kat sante, kat prop konpo. Ofet, se zis sa bout la mo ti pe rod dir. Mo pa pe dir twa, kouma dir, wi, li pena lezot sante dan so repertwar, se pa zafer. Wi. Se zis mo dir twa, kouma dir, li'nn prepar kat sante, alor ki, kouma dir, kapav, si li ti pou pran plis letan, li ti kapav ekrir wit sante apepre. Se zis sa, se zis sa. Rien de méchant, rien de méchant. Aurélie, to'nn fini reponn? Sa to pa... Donc aussi, le fait de dire prépare kat sante, et cetera, et cetera, genre, ça ne vient pas sur mesure aussi comme ça, parce que faut pas non plus se voiler la face que entre, par exemple, je sais pas, la distance, enfin, le laps de temps qui se passe entre Underground Rock Festival et, par exemple, Decibel Assault, se pa sa kantite letan la ki pase. Donk, forseman, group la, li bizin ena inpe letan repete, inpe letan, et cetera. Donk, ki li fer, valer sir, se zisteman enn tipe de covers, enn tipe plis de covers, et cetera. Donk, nou bizin osi imazine ke parfwa, il ne faut pas trop en demander trop aussi à certains groupes, donc d'être un petit peu plus indulgent et de leur donner un petit peu plus de temps aussi. Donk, mo panse, se enn zafer ki nou bizin pran an konsiderasion osi. Exact, exact. Exactement. Mo mari dakor avek Aurélie. Zis pou rebondi lor la, li, ofet, oka ou pa kone, souvan, nou gagn invitasion pou zwe konser enn mwa avan. Ou pa pe kone, zot pe konpran mo dir, zot enn mwa pou zot prepare enn konser, se pa 30 zour, se 4 zour repet omwin. Zot pe konpran mo dir, zot, se petet enn a de fwa par semenn ki group la pou zwenn. E 1 er tan repet, 2 er tan repet, tou depann posibilite ek disponibilite. Me pou to fer enn bon show, to ena tandans, kouma dir, al kote, pa fasilite, me valer sir, kouma Aurélie pe dir, zisteman. Wi. E, wi, eski, Dylan, eski to ena kestion, to anvi azout kiksoz? Ale. Eben, mo ti ena enn kestion pou zot ki mo panse zot pou trouv mari interesan. Aktielman, bann piblik, lodians pe mari razeni. Seki mari top, nou pe trouv boukou nouvo latet, literalman. E, me dapre zot, kifer bann ansien nepli vinn konser kouma avan? Yes. Mo anvi Belen reponn premie la. Bon, get sa. Kouma to pe dir, bann ansien, bon, pa pou zeneraliz leka, me bon, ena enn ta ki, kouma dir, inn gagn lot responsabilite aster, ena inn marye, ena ena zanfan, ena nepli ena letan la osi, to konpran? Bon, nou pa kapav blam zot, si. Se zis ki, kouma dir, sakenn ena so responsabilite. Get, pa kone mwa, enn zour, meton, Manu, pa kone mwa, ena enn ti zafer, li gagn zanfan lakaz. Li bizin okip zanfan. Gade, vinn konser, gos drwat, gramatin, to konpran? Normal, normal. Me bon, sakenn, apre, to kone, mwa, akoz sa, mwa, ti mo ena mari boukou kamarad ki mo mank zot dan konser. Me, par laswit, nou kone ki, bon, zot inn gagn bann lezot responsabilite pou zot, bon, pa kapav an voulwar bann la, si, to konpran? Wi. Kapav, mwa, mo pli alez dan vini, bann la pa kapav. E Aurélie? Bon, il faut pas non plus dir, "Wi, akoz mo ena zanfan, wi, akoz mo marye, mo pa kav omwin al enn konser." Non, il faut pas non plus se dire ça aussi, hein. Parski mo trouve ena boukou ki marye, ki ena zanfan ki bien vini dan bann konser la, hein. Donc c'est pas seulement ça à titre d'excuse. Moi, d'après ce que j'ai entendu, parski mo konn osi bann ansien ki ti pe al dan konser, et cetera. Donc, il y a aussi un petit peu de redondance pou dir, "Ayo, sak fwa mem zafer, sais pas quoi." Et aussi, enn zafer ki nou pa'nn mansione, c'est les prix des billets. Donc, les prix des billets qui ont augmenté. Donc, on va pas se voiler la face, appelons un chat un chat, quoi. Que, ben, les billets ont vraiment grimpé depuis quelque temps. Et forcément, ena boukou dimoun dir, "Ben non, je me vois pas payer autant pour un concert, et cetera." Donc ça aussi, c'est une réalité. Donc il y a aussi le budget qui vient aussi. Donc il est vrai que parfois on va payer plus pour quelque chose d'autre, et cetera. Mais les gens ne voient plus l'importance de, justement, payer un billet pour un concert. C'est pas, oui, bann-la gourmann larzan, et cetera. Non, c'est aussi financer le truc et donner le soutien nécessaire au groupe. Mais malheureusement, il y a aussi la priorité du budget, priorité obligations personnelles, professionnelles, familiales, et cetera. Mais ce serait aussi bien de relancer un petit peu de temps en temps. Donc voilà. Ena Opo ki pe dir, li fer mwin ser pou amenn fam e zanfan, koumsa li vinn tousel. Ben oui, imazine, donk so paour ki pe dir biye ti 60 roupi an 89, c'est incroyable, quoi. Ouais, nou ti pa... Ah ouais, effectivement. Me, to razout kiksoz, Dylan? Ouais, non, an fet, zot inn dir bann pwin vreman o pwin. E, non, me le trik, mo ankor rapel, mwa, alepok, kan mo ti pe al konser, ti pe pey enn biye dantre, pa 60 roupi, kouma so paour pe dir, me sete 200 roupi, 250 roupi. Lepok Amnesia, si to ankor rapel, Eben. Yes, yes. Ouais, nou ti pe pey 200 roupi e nou ti pe get, mo krwar minimum cinq group, se, cinq group, ouais. Deza. Cinq group. Ouais, cinq group, six group, li arive sept group, huit group, tou ti pe zwe. Me le trik osi, zordi, vremem, li vinn difisil pou dir ki to pe anvi al enn konser, to pe pey 1000 roupi biye dantre, e kan to kalkile, se pa zis pey biye dantre, to bizin pey transpor parski konser fer aswar, nepli fer lazourne kouma avan. Donk, to ni ti pe pran bis, ni ti pe al konser, pas sipermarse, pran labier, kas koz lor parking. E aster, se pa le ka. Dizon, nou kapav fer vie konsey ki, mem si zafer le pli striktire, to bizin pran transpor, to bizin aste manze ek bwar sir plas ki kout twa siper ser. Ouais. To pe konpran. Deza ki, kan to pe ale par dimoun, se anviron minimum 2000 a 3000 roupi ki to depanse, ofet, sir plas. Se pou sa ki zordi, li enpe pli, pa dir difisil, me to bizin reflesi trwa, kat fwa avan ki to lans twa, parski lavi vinn mari dir. Aster, le pwin, sa se kote piblik, kote organizasion. Mo gagn lasans partisip dan diferan organizasion. Mo kolabore avek mem sot, swa la, avek Underground. Bann artis, aster, bizin pey zot. Anfin, pa aster, depi avan osi ti pe peye. Me bizin peye. To pe konpran mo dir zot. Ouais. E pou pa pou dir zot komie pe pey zot, me se souvan bien lao 20 000 roupi par group. To pe konpran? Aster si, dizon, ena cinq group pe vinn zwe, to pe konpran ki mo pe dir zot, kat a cinq group, fer le kalkil, e ena li bizin pey sono, li bizin pey so bann anplwaye, li pey tou sa bann zafer. Se pou sa, aster ki, evidaman, be, lavi vinn boukou pli ser. Ouais, ouais, ouais. E osi, ena bann group lezot pei ki vini parfwa, ena de Madagascar, de La Réunion, tousala. Donk, nou pa kav pa pey zot osi, c'est tout à fait normal. Ouais, exact. Non, c'est exactement. Enfin, ki pou dir zot, la, aktielman, nou pa pe peye pou get group lokal. Se pe konpran, mo dir zot, nou pe peye pou get bann group ki pe zwe Hellfest. Toutmem. Oui. Sorry, sorry, mo koup enn kout, Dylan. Zis pou, kouma dir, nou pe koz lor sa pwin pei la. Mo panse to pankor rapel kan ti ena enn fwa konser ti cancel, to rapel la? Demann lafer inn arive, mo pa rapel. Non, sa ti tonbe, ou pa ti ena Warfield, sa la. Ah wi, wi, akoz permision, pou enn zistwar ankor, dimoun ti fer konplint, sa la, we. We, be, ti enn gro gasi. Me, ase imazinn twa, to fer enn group vini depi lot pei, apre, to pe pey zot, kouma dir, zot pa kapav vinn zwe, zot pa kapav perform, non, be, kas ni sa, to konpran? Wa. Me, anfet, wa, ena sa, ena pri biye ki mari, mari monte. E an parti, mo panse se pou sa ki ena boukou bann ansien. Anfin, pa zis ansien, ena osi bann nouvo ki finn koumans vini, ki finn koumans, malerezman, pa permet zot vini. Ena tou sa la. La, elektrik, we. E, we, se enn, mo trouve ki se enn de bann pwin ki pli afekte, ki ena osi, mo deza tann osi dir ki se parski ena mem group ki pe zwe pou sak konser, sak konser ki pe vini, donk se mem group ki pe zwe. Dikou, se parey kouma zot ti pe dir, se mem, mem son. Mem, mem sante ki zot ti pe zwe. Dikou, sa ti pe koumans fer dimoun pa anvi vini. E, we. Zis pou reponn, donk, Antite 6, sorry, pa pe gagn met twa lor live la, me zis pou kouma dir nou kapav kal tou lor seki nou fini planifie. Si to le, to kapav kas enn poz ziska lor deziem segman kot nou fer dekouvert, parski lemision la pou termine par isi. Pou enn lot segman ki pou dekouvert. Me pou la, aster la, li pou konplike, sirtou par rapor a seki nou pe planifie. Deza ki la, nou pre pou fini. Nou parti emision talk show. Sinon, eski zot ena kiksoz pou azoute avan ki nou pas lor bann lanons e nou pas lor deziem parti nou live? Yohan, apre Yohan. Mo panse mwa, mo korek. Drese. Dylan, to ena kiksoz avan ki nou fini sa parti la? E vwala. E vwala. Donk, kote lanons, nou ena enpe lanons, ena ki fek, anfin, fek, ki ler? We, fek tonbe, inn gagn 12 minit. Inn gagn 12 minit, dikou, Ryoshi pe lans enn album ki apel The Fourth Kind. Ek pou le lansman, zot pe organiz enn konser le 28 out a Café du Vieux Conseil. E kouma guest, zot ena avek zot From the Stone e Amakortus. E konser pe koumanse apartir 7 er lapremidi. 7 er aswar. 7 er aswar. Kwa? 7 er aswar. Wi, we, 7 er aswar. Mo rate, mo laba, mo kontan koz traver. Donk le 28 out. Ok, le 28 out. Yeah, le 28 out, donk se pou lansman zot album. E osi, le 1er out, ena Underground Rock Festival ki pe revini avek so 9em edision. Biye a 800 roupi an prevant e a laport a 1000 roupi. E pe koumanse apartir 8 er tanto e pe fini ver 2 er dimatin. Pou ena bann group morisien e La Réunion ki pou la. Mo dan kote Moris, ena Feedback e Turn Mind. E we, touzour ena dimoun ki koz kaka lor bazar, ti pou enn sirpriz pou twa. Ah, e la. Kado. Wa. Ah, YouTube, mo dir pou al lage zot, ok, non, vit sa. Pou kote La Réunion, ena Monoy, Tabayi ek Square Duck. Ki pou la, le 31 juillet. Ouais, kapav pa kone. Le 31 juillet, nou ena Time Travelers ki pe organiz enn show a Thirsty Bistro a 20 heures. Le 31 juillet, biye gratwi, pena ler fini. Ek ena enn evennman ki nou trouve, donk, ki nou mont, ki nou pou koze, se pa bann dimoun ki ekout metal ki pe organize ou bann dimoun ki ekout rock, me zot ti anvi fer enn zafer ek zot pe organiz enn evennman ki apel Back to Rock, le 12 septam, biye a 600 roupi, plas limite, ek li pe fer a Café du Vieux Conseil a 19 heures. Mo zis aksepte de la enn kou. Ouais. Back to Rock. Ouais, organize par Rachel, exactement. Ek, ouais, si zot anvi gagn bann news, ena tou bann news la ki fini mete direkteman lor sit Heavy Culture, www.heavy-culture.com, ek zot pou gagn tou bann informasion dan zot sel. Ena kote content. Ena misie Dylan, isi prezan, ki pe organiz enn radio, pou bann seki pa ti la, pe pli kone, ki pe organiz enn radio ki apel Radio Tapaz. Donk, ladan ki pou ena, pou ena mwa, pou ena Dylan, pou ena Blast, ek Cassandra, mo krwar, li osi pou ladan. E nou pe fer enn zafer ki pou, mo pou les Dylan kontign koze, explik zot inpe ki ete sa, Radio Tapaz. Alor, Radio Tapaz, se enn ide ki nou gagne avek nou nouvo kolektif ki apel Rock 230. Se enn informasion ofisiel, ou krwar exklizif ki zot pe gagne. Rock 230, se enn, ayo, mo la dir avan twa la, sorry, désolé. Non, me Atann, mo la fini. Ale, nice, mo fini dir zot. Le collectif Rock 230 est composé de différents créateurs contenu spécialisés lor lasenn rock ek metal dan Moris, notaman pou ena Tapaz, pou ena Black Hades, pou ena Rodney Scream e Blast. E biento, tre, tre biento, nou pou vinn avek Radio Tapaz. Radio Tapaz, se kwa? Nou pou difiz bann lamizik lokal lor TikTok. Li pou prinsipalman live TikTok. E osi, nou pou fer bann podcast, nou pou diskit bann size interesan, parey kouma nou deza pe fer zordi. E souvan osi, probableman, nou pou ena bann invite, pou ena bann invite sirpriz, e pou ena bann invite probableman andeor Moris osi. Donk, reste konekte pou Radio Tapaz. E sinon, ena enn kestion pou twa, ena Opo ki pe demande kifer zot servi extension telefonik. Reaksion la bien genuine, hein? Oh, merde. Peut-être que tu peux décrire ce que c'est extension téléphonique, Opo? Wi, sa, kote 230 la, mo panse. Ouais, kote 230. Ah, 230, ouais. Mo konpran. Ok. Ah, anfet, kifer Rock 230, le nom fini dir tou. Dan plas dir Rock Maurice 230, se zisteman, ayo, mo bliye le nom deza, le nom pa bizin dan mo latet. Me avan to konpoz enn nimero morisien, se +230 e nimero. Zot extension. Ouais. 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 Donk, se sa, Rock 230. Me vi ki to fini lans li, dikou, an exklizivite pou Nou Koz Metal, eski to kapav, mo pa kone mwa, prezant Rock 230 inpe plis pou bann ki la, se kwa le bi ki fer inn kre Rock 230 ek nou kapav osi an mem tan gagn lavi de Velen ek Aurélie. Me mwa, mo ti ena enn kestion. Eski ce sera 24 heures sur 24? Non. Zoli kestion. Parski nou pou sir plas kan nou pe, par exanp, la, parey kan nou pe fer li, sof ki olie ki nou pe res koze, nou pou zis ekout lamizik. Sirtou bann lamizik lokal pou koumanse, mo panse. Ena inpe lamizik internasional, ek osi bann lamizik nou bann kamarad renyone, malgas, et cetera. Wey. Met playlist an plis, se sa, nou gro top. And, wey, ki to kapav dir nou lor Rock 230? Wey, a savoir ki Rock 230, bon, deza Radio Tapas, se enn zafer ki diferan, me toudmem zere par Rock 230. Rock 230, se enn kolektif, kouma mo dir, avek diferan influencer. Nou lide, se fer enn konteni komin. Li pou bann konteni imoristik, osi edikatif, lor tou seki antour nou kominote ek nou lasenn. E parmi, dikou, ena mwa, Black Hades, ena Dylan, ena Blast, ena Sago Whisper. Wey. Donk, li pou enn proze komin de diferan, zisteman, diferan kreater konteni. Li pa pou zis enn proze de Tapaz, li pa pou enn proze selman de Black Hades, me okontrer, se enn proze kot zot tou pe kolabore, setadir Tapaz, Black Hades, Blast e Rodney Scream. Sakenn pou fer. E probableman, petet, ki par laswit, pou ena bann lezot kreater konteni ki kapav join nou apre. Parski, a savoir ki zordi, nou la, nou pe fer kiksoz, me tou bann ed bienveni, anfet. Se sa. Yes, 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 yes. Moi, j'aurais bien aimé aider. Hein? Ah, savedir, mo bizin pas enn petition. Kouma la koz, kan ti enn form, application form. Wey. Bizin tir tou papie moralite, tousala, atansion. Atansion, non, me Aurélie. Wey. Non, sinserman. Dikou, pou... Si. Wey, dir mwa. Petet. Sorry, mo pas enn ti lanons vit fe osi. Si vreman zot manm di piblik, zot panse ki zot kapav ed nou kominote avanse, gagn plis vizibilite, pa ezite, pran kontak avek Black Hades, avek Tapaz, avek Blast ou avek Rodney Sago, pou ki, kouma dir, si zot ena bann, pa kone mwa, bann resours ki zot panse ki zot kapav met a dispozision pou fer enn zafer serye, pa ezite, parski nou mari open pou kolabore ek fer bann proze marse, anfet. Pa res dan zot kwin. Enn lanons, e dikou, mo panse ki dernie kestion ki nou pou poze dan nou kote talk show, se, ena boukou retour ki nou ti gagne, ki dir ki pena sifizaman platform pou bann metalhead dan Moris. Me la, aster, kouma nou gagne, aster nou ena Tapaz platform, ena mo platform, ena platform Blast, Rodney, individiel, plis osi la, ena nou tou ansam avek Rock 230, me ki bann stil konteni, parski mo panse ki zot pa ti pou anvi zis metal, me, kouma dir, zis lor bann son metal, ale mem. Me, par exanp, ki bann stil konteni ki zot ti anvi trouve, ki zot ti anvi nou fer, ki zot panse ki sa ti pou interes tou bann metalhead dan Moris? Pa forseman ke kote lamizik, to konpran? Bah, déjà, enn zafer ki enn fwa nou ti fer, ben, c'était tout simplement de se retrouver pour faire un karaoké. C'était très, allons dire, au départ, c'était une idée très banale, mais it was really fun. Donc, de temps en temps, de faire des choses comme ça, juste pour s'amuser et de massacrer la chanson de Dream On. Donc, ça va, c'est très bien, en fait. Ouais. Ben, Velen. Be, bon, get kouma Aurélie pe dir, kot ena enn program kot zot mete ki enn ta dimoun inn zwenn, inn koumans, anfin, bann la plito, inn fer enn karaoke, be pa mal, bann ti program koumsa. E swa nou met enn ti program, pa neseser, bon, ena pa anvi sante, et cetera, et cetera. Kapav nou met enn ti program zwenn, manze, bwar, et cetera. E biensir, li pa pou, kouma dir, kot nou pe zwenn zis dan period konser, to konpran? Ouais. Kapav enn zour, kouma dir, enn weekend, nou demann disponibilite tou dimoun, kisannla, maximum repons ki nou gagne. E sirtou si donn enn parol, bizin ale, hein? Ouais. Ouais, si donn parol, bizin ale. Exactement. Sa mem. Ouais, ouais. Kovin pe dir bwar, nou pou bwar. E, ouais, mo panse ki la, atann, kafir la, kafir pa la, bann trouve, bann trouve la. Kafir la, li kasiet la. Ouais, kafir, to moman prefere pe inn arive. Donk, avan nou al lor sa parti la, donk deza, mersi zot tou ki la, ki inn kas enn poz, ki inn get nou pou nou nouvo epizod Nou Koz Metal. Zordi nou ti ena avek nou Velen ek Aurélie kouma guest. Avek mwa, donk, ti ena Dylan antan ki co-host. Ale la, mersi boukou. Bonne soirée. Stay heavy. Viv metal. Bye.